Hi, hi, hi. Oh shit, I just forget something. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good morning, good morning, good morning, good afternoon. How you all doing? Please, guys, help me share this video. Help me invite my brother, my beloved brother, my ambassador Dion Osagie, my one and only. Please, guys, help me invite him. It's a very quick one. You know, I feel very sad. Oh, this life no balance. People are so wicked in this life. My people, before I continue wetin I wan talk, I want to beg each and every one of you in this life. No matter what you are going through, no matter that problem that you have, when e don concern pikin matter, when e don concern maybe how to born, never you expose it to anyone in life. Never you expose it. I mean, never you expose it with anyone in life. Never you open your mouth to tell any members of your family. Instead, go and meet a doctor. Let the doctor know your condition. If there's a treatment on that condition, the doctor will tell you. Don't expose it to any of your friends. Tomorrow they will come after you. They will mock you with that problem, that situation wey you get. You all know say na social media, internet space na we dey. This is a social media life. They will go to social media and expose your secrets. Before, well, it is well. I want play one audio for una. A very, very close friend to Dion Osagie, who now turn to enemy right now. Who came to live video, social media to expose Dion, to make we or everyone to know say Dion have issue. Well, anyway, let me just go to this. Where is it here? Sorry, guys. Okay. I want to play this audio. My people, please engage this video with love. Engage this video with sharing, please. That is the only thing that you can do for me. Okay, just engage with love and help me share. Just click love and share. It's free. Okay, please, guys. Okay, Mr. Curtis Ugbo is a friend to our ambassador, to Dion Osagie. Curtis Ugbo, according to him, is the one that introduced Dion to the Asabo, the Pastor Ugboni. Yes, I call the man Ugboni Pastor. I know my reason. Okay, right now, things come dey happen. The way this Mr. Curtis take dey talk, e show say e still get, e still dey small small thing for inside this marriage. E be like say this Curtis, e do one or two things for this marriage. Okay? Good evening. Good morning, Tommy. My name na Curtis Egosa Ugbo. I have to tell you people the raw facts today because here where èmi àkùgbé. Eh? Let me just, let me. Okay. Most of you, bloggers, you got there now. Let me just move. When I dey watch una, few things, just two things now I wan talk. If na una dem do am to, or somebody wey una know, or somebody wey dey related to una, dem do am to, whether una go dey happy. Dion marry woman finish. How much Dion? When I ask Dion, how much he spend for marriage? How much he spend for marriage? Okay, you guys know say Dion told everybody say he spend about 20 million for marriage. I don't know if it's true. But right now, this man, dey come out, dey tell people say how much Dion spend for marriage. If let's say you spend 20 million, 30, whatever, that one no go stop marriage not to break. There are some marriage wey dem just do for inside room, e last for more than 30 years, more than 20 years. Now the ones that dey call all the whole world say come and join me to celebrate. Now those kind marriage, they really scatter pass. Okay? Forget, they don marry, they don marry. Then, Dion, one night, the day wey he beat his that wife, his former wife, so, well brought up girl, Winifred, the day wey una hear say Dion beat that girl, una know wetin Dion do? Dion went to club. He don enjoy himself. The woman no dey worry whether I go club, na him know. He went to club, enjoy himself, he smoke all the nonsense wey he wan go smoke. As he dey come house, he carry two girls. Two girls come house, say make dem sleep for the same bed, in matrimonial bed. Make dem sleep with am for a matrimonial bed. Say he go stay with his wife and his girlfriends. So the reason I'm calling Dion, I want Dion to come out to, you know, to tell people if what this guy is saying, if it's truth. Because going to club, you are free to go to club. You are free to go and club. You are free to do whatever you want to do in the club. But bring two ladies. Bring two ladies from the club to your house. Come let your wife know say, yes, I bring these two ashawo come. They must sleep in the same bed with you. That one is unacceptable. All right? So Dion must come out this evening to come and address this issue. Though say he and this wife, they are not together anymore. All right? That one don move on. But we want to know if this one wey this man dey talk, if na truth o, my people, if na truth o. He get friends for the same bed. That the woman, yeah, the woman resisted, he beat the woman, attack the woman. Eh? Na me, Sibo beg. Kneel down, dey beg. Me wey dey here so, una no ask Dion how he take settle with him wife. Okay, when the woman refuse, say he no go allow, he no go gree such, he no want such. He come talk say Dion come give am gbo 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 gbo, gbas gbas gbas. Dion Ladian, you be Benin man. Okay, you be Benin man. So you have to come and address this. You understand? In the anyway, okay, continue. He take settle with him wife. Wey he come go meet am again for abroad. Dion no know where him wife dey. After he beat the wife, the family, the papa carry him daughter go abroad. Make the boy no go kill her. Too many complaints don dey dey since, but they no even dey tell me some. Because they know say na so so beg I go dey beg them. Dion carry beat the girl finish. Na him papa tell him, he no wan get issue with this small boy. And Curtis wey bring am come, na him son. The man respectfully carry him daughter go abroad. Dion no know where him daughter dey, him wife, him ex-wife dey that time. Wey dey make noise, dey do anything up and he didn't know where the wife was. Before some people come talk say they see him wife for abroad. Dion now must not. He dey only dey hear say she dey abroad. He no know where she dey. No know how he go take reach her. Na me still go beg. Make he go, you know, they come forgive am because of me. He come go reunite with him wife for abroad. Everything come dey sweet. I come dey happy for am. I talk to am. Oh boy, quick impregnate your wife. Dion, even me, Dion dey hide many things from me. He no tell me him situation, him medical condition. He no tell me. Dion. So e get where I wan drive go. Okay. So right now, this oga wan make us understand say Edion Ekiae Emma, meaning Edion Bola Kukuba, e no good. E no fit give woman belle. Make una wait. Then, because him wife love am, she come say, "Ah, oh boy, let me do something about it." Do you know what Dion was even deceiving me? Say he and his wife never ready to born. Yes, say they agree. Say they never ready to born. I say marriage dey go 2 years. Wetin dey happen? He say, "Me, I no worry. Na God dey bring children." No problem. He was hiding a lot of things from me. Na man of himself. I no fit dey control am. I left him. Make dey do him thing. Yo. Then, na wow. He reach abroad. Him wife come dey worry am say, "Oh boy, make we do this, whether na IVF dem dey call am. Make we do." Dem go tell Dion make he go see doctor. Dion no go. He go say make only she go. Eventually, dem come force am make he go. Dem come charge dem $12,000. Okay. So, wetin this oga dey make us dey understand right now, my people? Say, after Dion don marry this lady, pikin never enter, which everybody know say na God dey give pikin. Okay, say Dion get issue. Dion come dey hide some certain things for him, which that one na normal. So by the time Dion and this woman don come back again together, okay, Dion, you go hospital, make dem check if this thing dey work, so that you will still get your own children. This girl go still born. Dion say today, tomorrow, today, tomorrow, and Dion no go. Until dem come force am, he come go. Okay, before you do IVF, maybe you don try, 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 pikin no enter. You understand? Hello, my sweetheart. How you doing, darling? Good evening. So pikin no enter. Guys, help me share this video, I beg. Pikin no enter for Dion own, because Dion don try. Dion don do many, many things to make Winifred get belle. E be like say Dion water, e dey weak, according to this guy o. So, because there are many, many things how medical can also help for man, for woman. If your this thing dey weak, there are medication they can give to you, okay, and you go dey eat am. Through that medication, you go stop, like, all those too many drink, because too many drink no still good, because if you dey look for pikin, all this too many hard, is it smoky, whatever they dey call am, eh? All those hard something, you know, those ones still dey make Ethiopia, you know, the water dey weak somehow. You come be like water. Okay. Dem come say, okay, make dem go for IVF. Okay. Going to that IVF now, they charge them 12,000, which everybody know say that IVF, e dey cost. That, na that amount, 12K, oh my ba. Sometimes 10K, 11K, before they come do all those things. So Dion say he no get money. So na there o, they come do, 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 do. Na him, Ugboni pastor say he come help them with $10,000. Okay, make Dion come add the other 2,000 join am. Dion no see money add. Oh yeah. Dion say he no get money. Dion wife, Papa, Epa Charles Asabo, a great man, a great Benin man, one of the most humble and quiet billionaire in Benin Kingdom. Una send them. Send them, he send them. I dey talk, I no wan use Benin talk. I'm a Benin man, I speak Benin very well. But I want use, because since una want to dey disgrace una self for outside, me ready for una. I now The pa now send them $10,000. Dion go find $2,000 come. Na Dion take comot for house. Wey the one, na be the problem wey dem come dey get again. The second and the third time. Una know how many times I don go beg for Dion matter? Okay, make Dion go add 2,000. If na truth o. Add am join the money wey Ogboni pastor send. Dion, na that one come cause problem. If Dion really want pikin, wetin be 2,000, my people? Wetin be 2,000 wey Dion no go fit see? Add join wetin e wan do. You understand? $2,000. Hey, that is why I call on Dion. Dion, please, with due respect, we don't want people to come and be, you know, be saying something wey you yourself know say no be truth. If you know say na truth, no problem. You can keep silent. But if you know say no be truth, you can also address the issue so that people will also hear your own side of the story. They will come and say, okay, that means na lie this oga dey talk. But if you keep quiet, you dey address this particular this matter wey this guy carry come so, hammer o. No, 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 ba. When I see am, na for social media I see am, I say, Awari swear. I laugh. I say, I will not talk put for this matter again. I stay cleared. Na dem come take dey. Una know how many, una wey dey support am so, wey una dey boy wowo, wey una dey clap for am. Person dey go doom. You know, una dey clap for am because e dey get 100 euro or $1,000 for una. I no sure say una dey even dey give am $1,000 sef. Because e dey get small small money. Wa pe yo. He's heading to his doom. Una go dey pet am put. Dey clap for am. Una no ask am say wetin cause this problem this time again? Why you come leave your wife again? If una, you women wey dey talk pa, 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 una mouth no dey stay one place. If una husband, those of you that are married, 'cause I know many of you, because of the way I dey see una video today, I see say many of you are not responsible women. Seriously? If na una man, una husband carry two girls come meet for bed for house, after e don club finish, carry two club girls come meet una for house, wetin una go do? For that two club girls, if I'm the one, I have to be very, very honest because I'm a very truthful human being. If I'm the one, I will not accept it. No. No, in fact, nobody go accept such. 'Cause now that one na nonsense. You cannot disrespect your wife and bring two ashawo to the house. You come say make dem come sleep. Come sleep for the same bed wey your wife dey sleep. No, na. No. So that is why I say make Dion come address this issue. You understand, my people? Make Dion come address this issue if na truth. All right? Then if na una or anybody wey dey related to una, na im Dion, his father-in-law send am $10,000. Make e add money join am, make e take go do how e wan take get children for himself. If na una dey do am to, una go happy? Eh? Na a man, a great man wey, you see, many of una, this is how you go, una wake up in the morning, una dey pray for helper. When helper go come, una go use una mouth because of pride. So na help na dem do for Dion to give am woman. So na help na this man, 'cause this video no go long o, I will come back later. So na help na this man give Mr. Dion, okay? Because this man introduce Dion to the ashawo. Na so na him Dion take find wife, and Dion no use am take hold the wife well. Dion na gbo gbas, gbo gbas. Carry ashawo come back home, do this, eke wuna, etc. Oh God o. Dion already say na chief. He go carry chief for Igbo land, chief. Dem just deceive am, carry am go give. So this one na part of jealousy. Say Dion go Igbo land, go carry title of chief, double chief. This one na sign of, like, sign of jealousy, my people. I call it jealousy because there's no point to bring this chief matter, Igbo land matter, come inside this matter wey dey ground. This matter wey dey ground na about go return the bride price proper, how they take put am for the girl head, the way tradition demand. You understand? But the way you come dey talk, oga, e come be like say that small jealousy or that small hate, e dey your heart towards Dion. Give am, carry am go, go, go. I just look Dion, I say, wetin dey worry this small boy? Double chief. Eh? I say, I dey Nigeria, na Nigeria I make my money. I know say, me, Curtis Ugbo get money pass 50% of una wey dey abroad. I no dey boast. Una just come, wey dey make noise, dey insult people wey pass una. Yeah, we know say many people that live in Nigeria, they have a lot of money. I no go talk say na lie. Okay, people that live in Nigeria, they live in a very good life. They have money more than people that live in abroad. Okay, abroad is not easy, epa. If the way Nigeria be, na abroad be, oga, everybody wey dey abroad, they will get money. Nigeria, do you know how much they pay in rent in a month? There are some rent you pay 3,000 pounds in a month. There are some rent you pay 3,500 pounds in mortgage. Okay, in that 3,000 pounds in a month, it's like 10 years rent in Nigeria. 10 years rent. Hello, auntie. Good afternoon, mommy. That's my royal blood. Avia is very costly, and if it's true that the pastor gave them $10,000, asked Dion to complete with 2,000, and he did not. The lack of integrity on his part as a husband. Okay. Number two, try to read this comment. Oh, okay, number, oh, why be say? Okay. So you see, okay, number two, if it is true that he brought two club girls to his matrimonial home when his wife was present, that is another meaning. Exactly, disrespect on his part, and should be exactly. You know, that one na disrespect for Dion part. So that is why I said Dion should come and address this issue. Mommy, I greet you, mommy. Good afternoon, ma. Wey pass una. Epa Asaibo, eh? Am I Dion? Me na help me share this video. Put love and like. When the man, Epa Asaibo, wey e dey insult an elder statesman, a Dion, wey reach to point. Ah, man, Dion, I dey wait for you. I will wait for you. I know you. I want treat your fuck up. Oga, this one na threatening. You see, for this life, make we dey learn the way we dey talk o. God forbid there's somebody else out there right now wey dey vex for Dion. If that person see your video now, maybe na mouth you dey o, oga. By the time Dion go reach Nigeria now, that person come hide under this your talk. They'll go do Dion something. And if anything happen to Dion, many of us is going to hold you responsible. They'll say, okay, now Mr. Curtis Ugbo, now he come out for media threatening this man. Talk say he go do am this, he go do am this. So that is why in life, be very careful the way you speak. No matter how angry you are, no matter whatsoever, you understand. Just control yourself and control your mouth. Because oga sunu, oga set. You go say, na mouth, if you dey curse my epa, even that epa wey you dey support that time, this Muslim name, he will not even help you that time. He no go save you that time. You go come say, he na pastor. Be very careful how you address things. Thank you, Mama. Fuck up. You understand? I'm not a cultist. Wey you go say, I want show you how they take dey handle stubborn child, a wayward child. Now I want do you. Because when a child misbehave and he run away from the house, the papa will tell am say, Make una help me share this video. I dey wait for you for house. Now me so, me, I dey wait for you. For you to get the guts to go talk to a pa wey dey help you, give you a wife, beautiful wife. Now, you know when that girl take go school, you know her, which certificate you get, Deon? Which school you go? Which school you go? Which primary school, secondary school, and university you go? Eh, Deon? Let's forget about school. Mr. Bobizwa no go school, but is the richest man in fact, the whole Nigeria sef is very rich. Bobizwa was a Agbero, according to many of us. We call him Agbero, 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 Agbero. But he's a very rich man, man. When you have money and money speak for you, not school speak for you. Education will not speak for you in Nigeria. Your money speak for you in Nigeria. Forget about education in Nigeria. It's only education will speak for you in some part of even the world that we are in, maybe Europe or wherever. Maybe you go school wherever. When it concern Africa, forget about education. You go put am for inside bin. More your money will speak for you. Whatever, anything wey you dey look for, you get it through your money. Eh? So let's forget about which school, which school, which school you go, which school you no go. You still get mind, dey insult, dey embarrass the pa, dey talk about him church, dey talk about him. Ha! Never, never. In fact, your father, your late father, What you think? was still a Me, I quick, quick run, run, go buy, go get something. Your father wey born you, eh? Na small boy. When a pa dey go America, dey travel the whole world. How you take know? You know how old Deon papa be? Why your mama boto? Deon father was a rich, rich man too. Deon father also have money. Deon father have helped a lot of people in that Edo State. Deon father was a charity man. Deon father have helped too many people. Let's be honest. I no say your guy get money, but everybody get their own money now. You rat, go dey carry bad matter. You go dey paste am for social media because instead of you to be thanking God that you met a man, a great man like that. Because you now abroad dey shock your head. Now you start to dey go abroad. Me, I comot for abroad 20 something years ago, close to 30 years ago. Now I comot for abroad. Wetin concern me and abroad? I'm living comfortably here. Despite we know that we have bad governance, that is why you see, I fight injustice. I fight oppression. What is wrong with you? How much you get? Eh? One ikpere wowo. Make una wey dey pet am too much. Make una marry am now. Nobody dey there for war war. You know, because for this life, everybody get good and bad side. If you dey do something and that thing no dey work for you, you can sit down. Only you wan fit dey inside your room, sit down. Where, in fact, Deon go learn, okay? If Deon have done something, like have did something for the past wey no good, he himself go also know. All right, no be me, no be you. Na only him go know say wetin he don do for him marriage, some place wey e take wrong, he himself go know. So he have to, you know, amend all those things. He have to change all those things before he, you know, before he go enter another marriage. So me, I don't believe in rush, rushing marriage, and I don't also believe in rush, rushing having children. All right. So Deon, it's only Deon that going to, you know, come out and tell everyone exactly wetin happen for this IVF, 10,000 US dollar wey the man, Winifred father, send, if na truth. Because if a man send you $10,000, man, that guy, the man try. Yes. Okay, okay, I want make you still get pikin with my daughter. So the man try. So nobody for this life is very perfect. Okay, we all have, you know, we all dey wrong people in one way, which we no go know. Okay, you fit hurt me now. You no go know say you hurt me. Na me wey you hurt go come tell you say you hurt me o. So if na your own your own duty to say, "Oh, I'm sorry." So right now, Dion don learn his own mistake. All right. So nobody dey inside the marriage. It's only Dion and Winifred dey inside the marriage. Okay. So now they will come anyway. Winifred don talk because that one na about money. Okay. That one fit dey preach Bible, just dey look everything wey dey go on because he's watching everyone. He's seen everything wey, you know, things wey dey go on for the media. He dey watch. A pastor in him watch, kinyekera, kinyeke, all the whole family members. Okay. So my people, make I stop for here. I want your quick rush go. I want quick drive go get something for chop. Okay. So when I come across this video, I decide to just play it. So I decide to tag Dion. I want make Dion come address this issue tonight. Okay, though say he talk say he go come out tonight, make he come out come address this issue. If na true say he get fault. Anyway, see, for this life, you cannot mock anyone about to have children. If the thing is not working very well, doctor, that is why God use doctor as a second God for this earth where we dey. Doctor have saved a lot of people. Doctor have wipe away a lot of people tears. God used doctor as the second God for this earth to save human. If not, everybody go for don enter RIP. Doctor, their second God. What about Ine Edo? She no fit carry pikin for belle, but today she have her own daughter, which is Light. You understand? But na egg they use. So that is how doctor dey do things. You understand? If Dion have a problem, say Ebola no fit give woman belle, there's a way he can do it. If you really want pikin, you have to put head together and sort the problem out. Or let's say this thing wey this man dey talk so na lie. So my country people, make I end this video for here. I beg, make una join me later this evening. All right, by 8 o'clock, make we come talk about these things. I know say Dion go come online today, come address this IVF, $10,000, $2,000. Dion go come live, come tell us if na true say Ebola dey work. If na true say he go fit pregnant woman. I get my see, there are many women wey marry men wey be say that man no fit, you know, pregnant them. They will still cover for am. They will still cover for the men. And they go dey go treatment. They go dey do many, many things so that they will get pikin. Do you understand? So there are many, many ways people can have children for this life. No be Dion be the first person, and he own no go be the last person. Guys, make I leave una for now. Thanks, guys, for watching. I remain your humble girl, Jennifer. See you again on my next broadcast. Bye bye.